hüppasid katuselt alla või? Koera sitta söömas. Ma läksin mendile kallale. Kui naine ütleb, et ta on vegan. Sülitab mulle näkku. Paar seina on sisse peksnud. Tšauki sõbrad, mul Semmu rääkis üks päev väga huvitava loo. Ma ei hakka selle loo detailidesse süvitsi laskuma. Täpsemini ma ei hakka üldse sellest loost mitte midagi rääkima. Mul Semmu lugu kõnetas mind sedamoodi sügava. Ma mõtlesin, et kurat, ma tahan veel selliseid vägevaid ja naljakaid lugusid kuulata. Seega ainukene loogiline mõte, mis mul pähe tuli, pane rümbal hääled sisse, kihuta Tallinnasse ning mine küsi tänava pealt inimestelt, mis vägevaid lugusid on neil nende elu jooksul juhtunud. Põhimõtteliselt võib öelda, et me teeme täna Tallinnas tugevat ühiskondlikku uuringut ja lihtsalt väike bonus on see, et ma võtan ka teid sellele teekonnale kaasa. Nii et võid tänu tehaks seal all seda subscribe nuppu vajutada. Aitäh teile. Oi vittu! This is from Tallinn, mate. We come here and we make fucking trouble, mate. Fucking trouble, mate. Fucking trouble if you gonna come here with your mama. Yeah, fuck your mama. Это Tallinn, блядь! Это пиздец! Это пиздец! Pražnikov, блядь! Aga mul ei tule mitte midagi meelde. Nii joogine või? Ei ole. Paistan joogine või? Vasta sina mulle sellele küsimusele. Ei. Ei! No selge. Siis ma küsin teilt kolmanda küsimuse. Tule sina ka siia poole. Räägi mulle kõige naljakam kogemus, mis sul kunagi elus juhtunud on, kõige piinlikum, mida iganes sa teinud oled nagu. Ma ei tea. Sa ei saa küsida sükst asja. Miks? Sul on ilusad pruunid silmad peas, sa ei saa mulle valetada, naine. Ma ei tea! See on päris... Juba naljakas oli, ma ei tea. Oota, Sandra. See on päris elu, kurat. Tule tagasi, palun. Tule palun tagasi. Ja ta on läinud, kurat. Süda karjub sinu järele. Palun anna andeks minule ka. Ta jättis mehe ka maha. Raisk. Kuidas kommenteerid? Ta jättis mu maha sinu ees, meie kõigi ees. Meie kõigi ees. Ta tegi terve Eesti südamele valu. Südamele valu. Mulle tuli see sisse. Aga kallis sõber. Aga ma ei oska seda kirjeldada. Kallis sõber, ma küsin sult 3 küsimust. No entiendo. Mis on sinu kõige naljakam või piinlikum lapsepõlve kogemus üldse? See, kui ma kusesin püksi. Selge sõber. Kuidas see juhtus? Voodis raisk. Voodis raisk kusesid püksi. Kuidas see juhtus? Kui vanas olid siis? Päris noor. Ja olid voodis, mõnulesid ja mõtlesid, et pohhui. Ja mõtlesid, et ma lähen kusele, vaata. Ja mõtlesid, et pohhui, ma kusen püksi. Et ei. Ma arvasin, et ma olen kusel, aga ma olin tegelikult voodis raisk. No raisk, sa nägid undu hoopis. Kuidas ma ütlen? Kui ma nägin oma õde koera sitta söömas, ta oli ise ka minu vanune. Kuidas sa reageerisid sellele? Panid ise ka väikse ampsu või? Õnneks mitte, ma olin natukene targem. Ütlesin, et pane edasi. Tead isu? Aga sinul? Ma jõin viina juba lapsepõlves, ma olin Saaremaal ja ma olin fucking pööningul ja see oli 4 kassi. 4 kassi? Ja ma kukkusin fucking alla pööningult. 1 kass kadus, sest ma kukkusin sellele peale. Heavy. Aga mina elan. Aga kass ei ela. Aga 3 kassi on alles praegu. Ükskord lõin sõpra näkku, sest ta lihtsalt ütles midagi lolli mulle. Pedeks kutsus vist, umbes midagi sellist. Sa panid talle lihtsalt vastu otsa esit või? Jaa. Aga sinul? Ma ei tea, võib-olla mingi koolis käna käinud kõigi ees või midagi siukest. See on suht piinlik minu meelest. Ei või? No selge, teeme niimoodi, aga sinul? Kui ma olin mingi 7-aastane, siis ma nägin enda isa rahakottis 500 eurost, ma võtsin selle ära. No nii, mis sa ostsid selle eest? Ei, ma ei jõudnud osta midagi selle eest. Ei posti enam või? Ei, ma kartsin midagi selle rahaga teha, ma lihtsalt polnud kunagi nii suurt raha isegi näinud. Ma hoidsin selle mingi nädal aega, siis mu isa oli jube kuri otsis selle 500 eurost. Üks päev leidis ta selle mu padja alt ja siis sain ikka sellise väikest pänki või? Väikse vitsa sain, igast õpitakse ikkagi. Igast õpitakse, ei no tubli poiss. See, et ma väiksen endale kuuma vee krae vahel ajas. Aga mis su nagu eesmärk oli tol hetkel, et nagu võtadki kuuma tassi ja paned krae vahel endale? Ma tahtsin juua seda vett, ma arvasin, et see kuuma vett tahtsid juua? Ei, külma vett, ma arvasin, et see külm, aga see oli kuum, no. Panid suust veits mööda, panid krae vahel endale? Jah. Tavai, aga sinul? Sõin mulda, noh. Mulda panid või? Kuidas maitses muidu? Normaalne. Ma sõin ämblikuid. Toro aja, nagu ämblikuid nagu mitmuses või? Aga miks nagu maitses või? See tundus väga huvitav. No selge. Kukkusin, kui ma riideid vahetasin. Paljalt põhimõtteliselt, jah. Hakkasin võtma pükse jalast ära, aga jalg ei tulnud üle püksi saare ja kukkusin. Kus sa kukkusid? Põllu peale? No põhimõtteliselt, jah. Sul sama Pindertandet. Olin ükskord sõprade juures, tripiastmete vahel olid nagu vahe. Ma panin oma pea sinna vahele ja mul pea sinna kinni. Ma olin siin päris kaua kinni ja lõpuks, kui ma sain lahti oma pea, siis ma olin nii loll, ma panin uuesti oma pea sinna tagasi. Ma sõin Teo ära. See suur Saaremaa tigu, see hiiglaslik. Kuidas maitses? Ma olin nagu baby body. Normaalne. Ja nagu ma lihtsalt panen... Tundsid nagu prantslasena ennast. Full ui või?
jaa, täpselt. Väga täpne. Aga sinul, sul oli sama või? Ei. Mul oli orienteerimised võistlused. Ma tahtsin räigelt kusale minna. Siis ma läksin kusale metsa. Siis ma tahtsin räigelt sitale. No ma tegin oma asju ja siis kuidagi kukkusin täpselt selle sisse. Mille sisse? Sita sisse. Sina kukkusid sita sisse? Enda sita sisse. Peale seda ma ei suutnud mitte midagi teha. Ma hakkasin karjuma. Peale seda ma pidin emaga traumapunkti minema. Võtame püksid ära. Põhimõtteliselt ma sain kipsi endale. Kuidas sa kipsi said? Oligi niimoodi, ma kukkusin oma sita sisse, mul käis krõks läbi. Päriselt? Jalg oli sitane, pärast kipsi ka peale või? Reaalselt kõik arstid olid mingi... Oota, ma mõtlen korra. Ma ei mäleta. Pillasid maha miskit? Jaa, ma pillasin maha. Pane miskit, räägi mingi lugu. Ma liiga jookis. Liiga jookis või? Jaa, ma ei mäleta. Mis on kõige naljakam, haige, piinlikum olukord, mis sul jookis peaga juhtunud, peol, mida iganes. Ja pane miskit huvitavat, sul siuke punane jope seljas, sul tuleb siuke naljaks lugu kohe, ma kuulan nahvõi. Kuradi, ma läksin jookis peaga Mendile kallale. Miks sa kallale läksid? Ta hakkas mind süüdistama ilma asjatana. Milles ta süüdistas sind? Ta süüdistas kakluses, kuigi ma ei kaklenud. Ja siis sa mõtlesid, pohhu, ma lähen kaklema temaga või? Aga siis sa nagu tõestasid talle vastupidist või nagu tõestasid, et tal oli õigus või kuidas sa nagu mõtlesid sellele ka? Ma arvan, et ma andsin ta korraliku peksana. No selge, aga pärast jäid nagu süüdi ka või kuidas sul läks sellega? Jäin küll, jah. Mis sul juhtus siis? Aasta aega tingimisi katseajaga praegu. Aga praegu ikka kestab veel või? Siis oled praegu puhas poiss või? Enam-vähem. Mis see nagu vähem on siis? Ma ei tea. Teed ikka mingit väikest riikolli või? Väiksed algsid ja väiksed jubopoisid vahepeal tulevad, noh. No selge, aga sinul? Tegin savu ja ilge, kuradi aegluub oli sees, täitsa putsis. Full slow motion või? Jaa, ei suutnud, panin ketti. Kus sa panid siis? Kuradi prisma ees. Siis panid nagu väikse mulla ära ja korras? Jaa, korras. Aga sinul? Ma olin väga joobes ja tema andis mulle vett ja ma sülitasin selle igale poole maha ja ma ei mäleta sellest midagi. Ehk siis põhimõtteliselt nagu võtsid vett ja tatistasid maha ja see on sinu kõige hullem asi, mis sa jookis peaga teinud oled või? Jah. No selge. Sõitsin autoga. Täis peaga või? Ja siis panin matsu. Uru aja, kus sa matsu panid? Männikul. Et pasti ka või? Ma istusin kõrval. Sa istusid kõrvale? Ma istusin seal sama. Aga sinul? Ma panin ühe haige ossiga tatti. Haige ossiga tatti? Pärnu ossiga, jah. Pärnu ossiga või? Tule shout out to Pärnu, let's go, normaalne. Igaks juhuks emme, kui sa vaatad seda, ma ei tarvita alkoholitooteid ega aineid. Paar nagu seina on sisse peksnud, muud ei ole väga midagi. Mitu seina sa ära peksnud oled siis? 2-3. Aga sa ei loe või? Sa paned lihtsalt pohhui seini pooleks ja korras. Ma oksendasin 6 korda ja ma neelasin selle kõik alla. Järjest toksosõidu ajal. Kas maitses muidu? Timmu, vähe tükke. Ma talitsen ennast piisavalt iga kord, kui ma joon. Mäletad, kui sa katsusid korda tissi või? Üks naine tuleb minu juurde. Sõbrad pidid mind set-up'i. Rämedalt carrysid minu eest. Ja siis lõpuks ma nagu hästi aralt tegin niimoodi, aga see oli nagu siuke ülihale. See oli nagu vähemalt 6 korda astuti trepist alla. Ma panin mündi põrandal meritähte ja ma elasin seal põrandal mingi 10 minutit järjest. Time of my life. Sa lendad ka trepist alla või? Ma ei olnud trepist alla kukkunud, aga ühel Halloweeni peol. Sa katuselt alla või? Ei, reedel on päev. Kõndisin rahulikult, üks tüüp hakkas lihtsalt rääkima minuga, ma olin nagu okei. Ma ürita, ei tule välja, aga okei. Suhtleb, üks hetk lihtsalt sülitab mulle näkku. Ma lihtsalt olin mega šokis. Ma ütlesin, ära tule homme linna. Ma joon homme. Ma jõin ja nägin teda. Läksime välja, ma andsin talle peksa. Ja ta nutis, oli nagu... Sa andsid peksa talle? Ja ta hakkas karjuma, et sa võid kuseda mulle peale, aga ära peksa vähemalt. Räägi oma kõige piinlikum asi, mis sul esimesel kohtingul juhtunud on. Ma ei tea. Ma ei mäleta. Esimesel kohtingul? Ma ei mäleta. Kui keegi ütleb, et neile meeldib Andrew Tate iseenesest, jaa, just täpselt. Ja kuidas sa reageerid siis? Läksin minema, lihtsalt mõtlesin, et okei, väga hea sökk oli, nägemist. Ei viitsi lihtsalt. Aga miks sulle Andrew Tate ei meeldi? Kas sulle meeldib Andrew Tate? Aga miks sulle meeldib? Iseenesest, kas sulle meeldib? Ma küsin sinult, naine, miks sulle meeldib? Kupeldab naisi ju. Aga sinul? Sulle ka Andrew Tate ei meeldi või? Ma ütlen ausalt, räägin mingis mõttes head. Läksin ühe tüübiga välja. Ma arvasin, ta on lihtsalt nagu mu hea tuttav ja kõik. Tema arvas, et see on kohting. Siis me veits suhtlesime, tegime mingi nalju, üks hetk üritas minuga tatti panna. Ma olin nagu, kuule, ei tule midagi välja. Peale seda tuli veel ühe korra. Üks hetk mingi naine nägi seda, kuidas ma olin nagu, et ei, pole vaja. Tuleb lihtsalt tema juurde. Võttis lihtsalt oma kokteilist jääd, viskas temasse. Kas võttis selle kokteili ja valas talle lihtsalt näkku. Ma naersin, tema nutis. Ma mõtlesin, et oled, sest pohku panid keelekurku talle ikka. Ma arvan see, et kui ma ajan endale vee peale jällegi. Jälle paned kuradi kuuma vett kraeva endale või? Ei, kas või mingi mahla või mingi alkohoolne joop. Vahepeal ajan veini peale. See, kui ma käisin enda eksiga restoranis söömas ja tüüp lihtsalt pani rõveda rõhitsuse maha. Krooksu. Ma olin nagu, mida vittu, vaata. Kui naine ütleb, et ta on vegan. Ja mis sa tegid siis, kui ta ütles sulle, et sa on vegan? Ma ütlesin talle ausalt, et sorry, sa sööd liha, aga sa ei ütle seda, et sa ei söö. Ehk siis türa, ole normaalne ja fucking nagu, ma ei tea, söö munni või midagi nagu.
Fucking hell, man. Sa ütled mulle küll, et sa ei söö munni. Nagu, mida vittu sa teed? Tule, sa leiad mehe, sa sööd ju tegelikult munni. Ehk siis ta on lihasööja ja ta ei saa sulle öelda, et ta on fucking vegan. Fuck you, aasta. No kuradi haned ja värgid ja anna raha või midagi teeme. Mida sa nussid, et ära tuissuta, davai, teeme ära nüüd. Ei no su ema no. Kuidas sa kutsud 4 jalaga parti? Leopard. Väga huvitav, mis värgid. Ma ei saa, mul tussu kasvab praegu. Tussu on kuiv praegu, ma ei saa no. Ma ei saa. A sinul? Ta oli väga pettunud. Ja nüüd sinu kord. Ma ei oska mõelda. Päriselt tegelikult ei oska. Sellepärast ma käsisin sult. Kes käis? Mu boss. Olengi ju. Delfist boss, mida vittu. Naine, mida vittu. Aga ma küsin sult teise küsimuse siis. Midagi ägeda on. Räägi mulle. Approximately. Küsin sult enne. Sa vastasid seda juba. Võib-olla ma ei viitsi pagini. Räägi mulle midagi, mida meil ei ole juhtunud. Ei, aga mis meil juhtunud ei ole siis? No mis sul ei ole juhtunud? Mul on suht sündmuste vaene olukord siin, aga räägi nagu, mis sul juhtunud on. Pane mulle miskit huvitavat, peol kuskil näiteks. Pane miskit peol, vaata midagi huvitavat. Oli äge. Pane siis mingi olukord näiteks, mis lapsepõlves juhtunud on. Munniga pole juhtunud. Kasvasid suureks ja korras või? Ma õlut ei joo kahjuks, ma olen viina peale ainult. Puts raisk! Sa lükkasid ise ennast minema praegu. Ära mulle viina küll peale aja raisk. Oota, sõber, oota. Türa elu on ikka seiklus, no. No sa oled ju debiilik. Peksam ta läbi pärast. Oota, ma vaatan, kuidas ta välja näeb. Kuule, aga davai, paigas, aitäh teile. Tegelikult on jumala perse. Never again, cameraman shit. Mul tuli meelde, et ma ei teinud sellele päevale mitte kunagi outrot, aga me saime selle päevaga peast ja persest kindlasti kõvasti targemaks. Kui sulle see video meeldis, pane subscribe, viska laiki ja teiegi head inimesed, me näeme juba järgmises videos. Olge tublid ja hoidke ennast. Tšauki tšau.